وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، سهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. Мухтасару ШугӀабул Иманалда абулеб буго, بعد بسم الله الرحمن الرحيم, фаида. رأس كل السعادات والخيرات. Кинабниги талихӀалъул, талихӀазул. Щиб бакӀалда щиб талихӀ батаниги, гьеб кинабниги талихӀазул, кинабниги талихӀазул бетӀер. والخيرات, кинабниги лъикӀабин абулебщинаб жоялъулги бетӀер. وسبب زوال الظلمات, кинабниги цинги бецӀлъи рекӀелъа нахъе ине гьабулебщинаб жоялъул сабаб. وواسطة رفعة درجات الخلد, ахираталда алжанги щун, алжанада жаниб даимлъулеб гьединаб хӀал, гьединаб даража щвеялъе гьоркьохъаблъун бугеб васитӀа, гьеб жо кколин ал-иман, иман. ورأس كل الشقوة, кинабниги къосиналъул бетӀер الكفر, капурлъи кколин. Нилъер аб тӀехь бугелъул, иманалъул, яни хутӀарал иманалъул нилъер бицанаха, 70-де бикьулеб буго. Гьелъие бищун тӀадегӀанаб ла илагьа иллаллагь бугин абун, гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда, бищун гьитӀинаб иманалъул, загӀипаб, гьеб бугила нухда батараб, бусурбабазе, хӀайваналъе, цогидаб жоялъе зарал бугеб жо нахъе ине, нахъе босе. Гьанже нилъеца байбихьулеб буго иманалда. Иман щиб жоха? Иман буго Аллагьасда божи. ГӀакъидат, ракӀ чӀей, игӀтикъад, ракӀ чӀезаби. Нилъер ракӀ чӀун, дол щивав бусурманчияс ракӀ чӀун букӀине ккола ТӀадегӀанав Аллагь цо вукӀиналда. Гьеб кинабниги жо бижулев, зоб бижаравги Аллагь, ракьал рижаравги Аллагь, ракьал тӀад бугебщинаб жо билълъанхъизабулевги, гьеб хьвадизабулевги, жиндиего бокьараб билълъанхъизабулев, гьелъул кинабго жо кверщел кодобго БетӀергьан Аллагь. Гьев цо вукӀин. Гьединан гьеб жо тӀабал иман. ЦохӀого вукӀун Аллагьасда божунго гӀоларо, кӀиабилеб, гьеб халкъалъухъе хӀакъаб тӀехьгун, Къуръангун гӀадамазда лъикӀаб жо малъизе амрабиги нагьябиги росун витӀарав инсан, гьев авараг, илчи, чапар, цинги халкъалъул бищун хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам авараг вукӀин, гьев ритӀухъ гьавиги. Аллагь цо гьавиги, авараг гӀалайгьиссалату вассалам ритӀухъ гьавиги. Гьеб жо буго, гьеб кӀиябго жаниб бачунеб жо буго: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». 15 сон лъимаца бараб мехалдалъ, гьагъаб лъимада тӀадаб буго гьагъаб шагьадат нилъеца малъизе. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» абизе тӀамизе ккола. Гьагъалъул магӀнаги малъизе ккола гьагъаб лъимада. Гьеб мехалъ щвезе 15 сон базегӀан, гъов лъимер эбел-инсул, гъозул иманалъухъ балагьун хӀукму къотӀула гъов лъималазул иманги. Эбел-ин бусурбанал ругонани, гъов лъималги бусурбанал руго. Эбел-ин капурал ругонани, гъов лъималазул хӀукмуги цинги гьагъаб куфруялъул хӀукму букӀун гъозда тӀад. Жибго гъол гӀисинал лъимал капурзабазул 15 соналде, сон балелде цере хварал гӀисинал лъимал, гьел хванани, гьел алжаналъул агьлуялдасан рукӀине руго. Щай гъол руго мунагьил гьечӀел лъимал. 15 сон бачӀугоха санаде, несовершеннолетний ругел лъимал, гъозул лъикӀаб гӀамалги квешаб гӀамалги кинабго эбел-инсуда букӀун. Жодойго гъоб хъваларо. ЛъикӀаб гьабуравги эбел-инсудалъун лъикӀаб гьабун букӀун гъоз. Ва лъимал лъикӀал 15 сон базегӀан лъикӀал рахъарал лъималазул лъикӀаб гӀамал эбел-инсуд бачӀине букӀун. Квешаб эбел-инсуц малъани гъоб квешаб гӀамал, квешаб гӀамалалъул мунагьги гъоб эбел-инсуде букӀун. Гьединго муъминзабазул лъималазул пайда букӀунеб гӀадин бусурман эбел-инсуе, капурзабазул лъималазул квешлъиялъул заралги захӀмалъиги гӀакъубаги метер къиямасеб къоялъ гъозул эбел-инсуе букӀун. Гьеб 15 сон базегӀан лъималазул, цинги гъозул иманалъул, исламалъул кинабго жо букӀун недействительный. Гьедин гьезал 15 сон бан хадуб, полноценный бусурбанал лъугьун руго. 15 сон базегӀан гьал эбел-эмен бусурбанал ругони, гъозул бусурбанлъи гӀола гъол лъималазеги. Бокьараб лъимер батанани бусурманал ракьалда, гьагъаб лъимер бусурман вукӀан хӀукму къотӀула гъолъие. Амма капураб ракьалда, капурзаби ругел ракьалда, эбел-эмен гьечӀеб лъимер батанани 15 сонде бахинчӀеб, гьагъаб лъимер киб бугеб бакӀалъухъ бала, гьагъаб авал, район бусурман батанани, ва бусурман районалда гьагъаб лъимер батанани, абула, валлагь, гьаб бусурбабазул лъимер бугин абун толаго. Ну, как бусурманчиясухъ гьадинаб, нилъеца гъосдехун гьабулеб дозул букӀун. ГьечӀунанани, гъоб лъимер букӀуна капураб. 15 сон бараб мехалдалъ, гъоб лъималаца как баниги, кӀал ккунигиха, нилъеда суннатаб буго гъозда малъизе, гъоб гьабизе. А нилъер эбел-инсуца гъозда малъизе, цинги как базе тӀамиги, кӀал кквезе тӀамиги, хӀарамаб жоялдасан гъол цӀуниги, хӀалалаб жо гьабизе тӀамиги, тӀадаб жоялда гъол нахъе лъине гьариги, эбел-инсуда тӀадаб жо буго. Ну, гъол лъималда тӀадаб гьечӀелъул гъоб. Гъозиги санатӀе рахун гьечӀо. Гъозда гъоб тӀадаб лъугьуна 15 сон бан хадуб. Гьединлъидал 15 сон баралдаса нахъе гъол лъимал, нилъер бусурман гьоркьор ругонаниги, нилъер лъимал ругонаниги, капурзабазул лъимал ругонаниги, нилъер гӀаскӀор ругел, гьагъал лъимал тӀамизе ккола абизе: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Гьеб цо. Цойги вопрос бачӀун гьадинаб: щай Аллагьу гӀазза ва жаллас гьаб даимго бусурбаби алжаналда жанир толел? Щай капурзаби Аллагьас алжаналде риччалел? Гъолъул хӀикмат бугин абулеб буго гӀалимзабаца, ва бусурбанчиясул ният букӀиналъе гӀоло. Гьагъаб шагьада битӀараб мехалдалъ, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам» абураб мехалдалъ, гъосул ният букӀиналъе гӀоло, гьаб шагьадаялда дун вукӀине вуго, иншааллагь, гьаб дун хвезегӀан, гьалдалъун дун хвезеги вуго. Дун куфруялдеги инаро, мунафикъиялдеги инаро, ширкаб жал дицаги гьариларо, куфралде кколел жал дица гьабиларо, дун бусурманчилъун вукӀина, гьеб бусурманлъиялда дун хвезеги вуго, иншааллагь, абураб ният букӀиналдалъун. Гьагъаб нияталдалъун вачун Аллагьас дов алжана. Амма нилъеда цебе гъос гъоб шагьадаги битӀун, хадуб гъосул ният батанани, хадуб цебе цо жо ккелин, гьемаха, я батилин доба алжан, я батиларин, гьемаха, ну, гӀадамал квешлъин, квешлъин хажуги гӀадамал лъикӀлъин жугин абураб, гьеб жоялъул чи гьагъи гьединаб иманалъ чиясе хвасарлъи букӀунаро къиямасеб къоялъ. Иннамал аъмалу бинният. Кинабго жо бараб нияталда. Дуе алжан кьей, муъминзал алжан буго. Муъминлъиялда мун вукӀине кколаха. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги бусурманчиха, лъабго жо жиндир чорхолъ бугочиха, гьесда иманалъул тӀагӀам батизе бугин абун буго, гьелда гьоркьоса рехсол буго, чиясе бокьунгутӀизе, гъов хӀинкъизе, кафурлъиялде ккеларо, кафурлъиялде ккеялдасан дуда жиндаго цебе бугеб цӀадуда жаниб ккеялдаса гъов хӀинкъулев гӀадин. Масала, цо кӀудияб цӀаги бугунани, цӀа ккараб бакӀ буго, мина бугунани, гӀаскӀу къазеги кӀолареб. Гьаб жан кинав чияс бокьизе бугеб гъове жаниб ккезе? Жаниб ккезе кин бокьулеб? Гъолъул багӀари щолеб бакӀалцин гъове гъов унаро. ЦӀаго цо кумекалъ бугунани, цо гӀемераб тӀадги жемун, гьурмакъа бачӀинатӀа гьадин цо квер бегьун гуронани гъобасан, кумек гьабизе ккани, гьедин гъоб гьабула. Щай? Лъала гъоб цӀаялъ гъосе гьабулеб жо холелъи лъала гъосда гъоб. Дуниялалда гъосул, гъосе хвезе холелъи, гъосе зарал букӀин лъала. Гъодинго лъала муъминчиясда ахираталъул гъодинабго жужахӀалъул цӀаялда ккеялдасанги гъов цӀунизе ккола, гьедин гъов хӀинкъизе ккола. Гьединаб хӀинкъи гъосулъ бугонанани, гъов чиясда батизе буго иманалъул гьуинлъи рекӀелъ. Гьедин буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис. Гьелъ гьаниб абулеб буго, кинабниги лъикӀлъалабазулги, талихӀалъулги, рохелабазулги бетӀер гьеб иман бугила. Аллагьас рекӀелъ жанир рачӀунел зулматалин абула бецӀлъиха, ненависть, гьебго цогидабго рекӀел унтал кинабниги жо. Гьеб нахъе иналъе сабаблъун лъугьунеб жоги гьебги иман бугила. Гьединго алжаналда жаниб нилъ даимго хутӀиялъе сабаб, хутӀиялъе цинги гьоркьоб бугеб жо, щиб жо кколеб, гьеб бугин абулеб буго иман. Гьанже гьелъул гӀаксалдаха гьагъаб бицарщинаб жолъул, наоборот, ккей. Гьеб бугин абун буго гьелъул бетӀер куфр, Аллагьасеб куфраса нилъ цӀуне. والدنيا مظلمة إلا ما طلعت عليه شمس رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьаб дунял бугила бецӀаб жо. Общий дунял бугила бецӀаб жо, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул авараглъиялъул нур рекӀелъе жаниб бачӀинчӀеб черхалъе. КигӀан талихӀ рохалде инсан къватӀиса вугонаниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам авараглъиялъул, ай авараг гӀалайгьиссалату вассалам ритӀухъ гьавиялъул нур рекӀелъе бачӀинчӀеб черхалда, рекӀелъе бачӀинчӀеб, гьеб нур гьечӀеб ракӀ, гьеб букӀин бугила кидаго бецӀлъиялъул цӀураб. ومن لم يقتبس قلبه من نور شمس رسالته, щив вугонаниги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул авараглъиялъул нуралъул, бакъалъул нур гьесул рекӀелъе щвечӀев, гьеб босичӀев аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, فملعون, гьев чи вугила Аллагьасул рахӀматалдасан вачахъарав чи, рикӀкӀалъарав чи вугила гьев. ومطرود, гьевги къватӀив гьатарав чи вугила Аллагьасул цӀобалдасан. ومبتلى, гьев вугила жинде тӀаде балагьал рещтӀарав, بظلمات الكفر, куфруялъул бецӀлъиялъул балагь жинде тӀаде вачӀарав чи вугила гьев. والشقاوة, къосиналъул бецӀлъиялъул балагьал жинде тӀаде вачӀарав чи вугила. ومحروم, гьединго махӀрумав чи вугила, лишать гьавурав чи вугила гьев, عن حياة القلب, рекӀел чӀаголъиялдасан. Кинаб нуж бар буго гьаб рекӀел чӀаголъиял? РекӀел жан иман бугонани, гьеб буго ракӀ чӀагов чи. РекӀел жан иман гьечӀонани, гьев чи вуго ракӀ хварав чи. Гьеб рекӀел чӀаголъиялдасаги махӀрумлъарав чи вугила гьев. التي, гьединаб гьеб чӀаголъи, рекӀел чӀаголъи. بها, жиндалъун, гьеб иман рекӀелъе бугонани, гьеб чӀаголъи бугонани, فلاح الدنيا والآخرة, дуниялалдаги талихӀ, والآخرة, ахираталдаги талихӀ бугеб. Гьединго, والنجاة, хвасарлъиги бугеб, من الخلود في الجحيم, жужахӀалда жанив даимго хутӀиялдасан. وإن كان بدنه حيا بحياة البهائم. Дол хӀайваназул гӀадин, хӀайванал гӀадин къватӀисел рахъалда гъов живго чӀагояв вугонаниги, гъоб хӀакъикъат чӀаголъи гъосул букӀунарила, гьалгьагъаб рекӀелъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул цинги авараглъиялъул нур рекӀелъе щвечӀев чияс. ВукӀиналъ кабузаб балагьиха, кабузаб щиб гьабуреб? Дозул киданиги ахираталъул, цинги дуба букӀун гӀазабалъул гъозул бицен букӀунаро, дуба бугеб ахираталъул, алжаналъул хъулбузул доз бицен гьабуларо. ДутӀа буржулав чагӀаз щиб бицин гъо? Ва буго гьале гьаб, дунял буго, цинги гьанижан расандиги, гьанижан талихӀги, цинги доб талихӀ букӀин буго, гьанив жаниб дунял данде билълъарав чи гъузе. ТалихӀ къосарав чи вуго, гьанив жан дунял данде билълъичӀев. Кинабго зул гьаниб букӀун. А муъминчиясул талихӀ кинабго гъосул букӀун ахираталъул. КигӀан къварилъи гъосул бугонаниги, ахираталъул дова талихӀ бугев чи вуго. Дов цо христианав ватилин ккола дида, Ибну ХӀажар ГӀаскъалани, рахӀимагьуллагь, хӀадисазул ФатхӀул Бари хъварав кӀудияв имам. Дуца данде чӀван вуго, гъов чотӀа рекӀун вугеб мехалдалъ. Цинги чуги хасул лъикӀаб, тӀад ретӀун ретӀелги лъикӀаб, тӀад магӀишаталъ лъикӀаб. ДандчӀвала гъов цо капурчи, цинги я чу гьечӀев, мискинлъиги, ретӀелги хвараб, магӀишатги гьечӀев, мискин гьагъадин язихъун чи. Доба хӀадис буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул: «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». Дунял бугила муъминчиясул туснахъ, капурчиясул алжан. Гъос абулеб буго дусда, гьанже балагьилаха. Мун кинаб туснахъалде жаниве вугев? Жу кинаб алжаналде жанив вуго дуниялалда? ХӀадис бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дунял бугилаха бусурманчияс туснахъ, а капурчиясул алжан. Гьанже гьикъулеб буго гъос. Гъусухъ балагьараб мехалдалъ, гъов алжаналда гӀадин буго гъосул капурчиясда. Досул ретӀуниг буго, ретӀуниг буго, лъикӀаб магӀишаталда буго. Ав капурчиго ва къварав бакъирав мискинчи. Гъос абулеб буго, жу кинав алжаналдейилаха вугев, мун кинаб туснахъалдейила вугинав. Гьеб мехалъ гъос гъосда абула, гъоб дуйналалъухъ ахираталда данде ккун, гьаб дуйнал буго къокъаб жо ишха, заманияб жо буго. Ахираталда рукӀуне заман хал гьабураб мехалъ ахираталъулги дуниялалъулги, дов туснахъалда жаниб заман чӀараб заманалъ жиндир срокги кьун, туснахъалда витӀарав чиясул букӀун определённый жо букӀун дуца бегьулареб жо. Масала, нилъерго гӀадинан, цинги лъимахъе жан гӀасул дугӀа чӀезе бегьуларо. Бокьи бакӀалда ун, тӀаде гъоркьун, цинги дугӀа гьанихун, тирасул гъусе бегьуларо. Дов определённый жо дуца запрет буго, гьечӀищха? Гьадаб запрет лъугӀанани, рокъов виччанани, гьеб мехалъ дуца доб туснахъ буго, доб дунял, жаниха, гьараб туснахъав чиясе туснахъ гӀадаб жо бугеб муъминчиясе аб дунял. Ай, гьаб дуниялалда дов туснахъасе цо определённый запретал гӀадин, гьединаб запрет бугила Аллагьас муъминчиясе, бусурбанчиясе дуниялда лъураб. БичӀчӀана, الدنيا سجن المؤمن. Муъминчиясул туснахъ буго, щай гурелъул запрет букӀиналъ. Амма капурчиясе гъоб дунял щиб буго, гъуси запрет гьечӀелъул. Гьеб мехалъ гъуси гъоб магӀнавияб рахъ, гъоб, щиб абулеб, материальный рахъалъухъ балагьулев вуго гъов. Гъоб буго моральный къагӀидалъ буго гъосул авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абураб. Гьединлъидал гьаб дуниялда вугев муъминчи, гьаниб дагьаб заманалъгун гъуси запрет букӀине гьечӀо. Гьелъ гъов туснахъалда вугев чи вукӀине ккола сабур гьабун, дова жаниб 10 сон кьунаниги, 5 сон кьунаниги, дуба бугеб правоялда рекъон чӀезе ккола гъов. Нагагь чӀечӀунани, дуваги вагъан, жиги-жиги тӀаде цӀикӀкӀинабулеб букӀун дусед дов. Дудин малъа чӀани, цо гьаниб ккара ошибкаялъ, дуба дов лъугӀараб жо, довги тӀаса уна, хадур рокъов вачӀун гъов свободалда щола гъов. Гьелъухъ аб дуниялалда бегьула беразеги, кӀалалъеги, квералъеги, чехьалъеги гӀемераб нилъее запретал руго Аллагьас хӀарам гьабураб жо лъура. Гьагъал хӀарам гьабураб жоялда дов туснахъалда жанив вугев чияс гӀадин сабур гьабун нилъ чӀананани, нилъее ахират букӀин буго дунял, дуба ахираталда. Гъо гьаниб сабур гьабун чӀеялъ, дуба нилъее ахират щола. Амма гъов капурчиясе, гъуси алжан кидарича гъуси запрет гьечӀо кинабниги. Кин бокьараб хӀарамаб щиб гъос гъоб гьабураб мехалда, тӀоцебесеб хӀарамаб бищун кӀудияб аслу буго капурлъи. Капур буго гъов вугунани, зинаги гъос гьабунани, хатӀаги гъос гьабунани, чиги чӀванани, бихъун хъван бокьараб гьабунани, рибаги цогидаб кинабго жо. Гъов кинабго жоялъ дуе ахираталда щвараб мехалъ, дова туснахъалда тӀамула дов, дов алжан виччала. Гьединлъидал гъов чиясда ракӀалде ккезе ккола, вал, гьабгищ хӀарамаб, нахъас къотӀичӀого бугел хӀарамаб. ХӀарамабги хӀалалги данде босани, хӀарамаб щиб буго Аллагьас нилъее гьабураб? Кинабго жо хӀалал гьабуна Аллагьас. Цо определённый жо рукъа хӀарам гьабураб. Цо асхӀаб вукӀуна, кидаго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда гьикъулеб букӀун гьаб хӀарамаб бугебщин абун. Щай гьикъул, цогидас гьикъулеб букӀуна лъикӀаб иманалдаса, исламалдаса цоги-цоги гьикъулеб букӀуна лъикӀаб гӀамал. А цо асхӀаб вукӀуна хасго именно гьаб запретал гьикъулеб. Щай гъоб запретал гъосда лъанани, хутӀарщин хӀалал букӀин лъаралъе гъосда. Гьаб жо гьаб бугеб, масала, кваназ бегьулеб жо кинаб хӀарам бугеб? Ол гьалги, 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 гьалги руго. Значит, гьал хутӀун хутӀарщинал дуе бегьулел жал руго. Гьединлъидал нилъее аб дуниялда цо жо захӀмалъун бихьанани, дуца хӀисаб гьабеха, ракӀалде щвезабе, ва дун вуго туснахъалда вуго чи. Туснахъалда вуго, гьаб мисалалъе, мутагӀилзабаз бичӀчӀараб мадраса буго гьаб. Масала, гьаниб определённый правила рукӀуна бегьулареб. Амма мадрасаялъ гъусе хӀарам гьабураб. ШаргӀалъ хӀарам гуро гъоб бугеб. ШаргӀалъ бегьула гъусе. Нум гьаниб бегьуларин абуса. Определённый заман кьижин абуса, вахъин абула, цӀалдейин абула, унгейин абула. Гьанже мисалалъе гьалаб къватӀиб буго гьадаб нилъер забор буго, гьадаб цӀа буго. Гьадаб цӀа багьун къватӀиб ине бегьуларищ гьанже чи? Бегьула. Дос гъо къватӀиб гьаб, гъо хӀарам, капурлъуларо гъо, хӀарамлъи гъосе мунагь кколаро гъо. Мунагь кколаро гъосе, амма гьаниса къватӀив валагьизе гъо рокъов гьечӀо гъо прямо. Щай, изну гьечӀо дов, нуцӀа рагьун къватӀив ана дов. Бегьула гъосе гъо ине. Ну, бегьулаха рокъов инеха. Рокъов ине бокьи чугунани, ани малъараб жан чӀез ккола гъо. ГӀалимчи вахъине бокьани, Къуръан лъазе бокьани. Гьале гьагъадинал щибаб бакӀалда рукӀун запретал кинабго жо гъосе, гъо лъимаде лъикӀаб. А лъимаде лъикӀаб гуро жо. Бокьарги квананани, бокьарги гьекъанани, бокьарги ретӀанани, бокьарги къватӀине хьвадани, гъо чияс гӀалимчи вахъунарохъали. Гъоб гӀелмуялъе, гӀелмуялъ гъов гьадинаб квегъизе ккола. ТӀоцеб хъаши кьабун ма хашаргъун гьадин, цояб гъоркье тӀад унчӀун мун. Гьанже масала доб шлифовать гьабула гъоб, цӀвакизабула гъоб. Гъодин гъоб жо хӀакъу тана, нилъер малъалги унтула, хъалги чукӀула, гӀодор чӀезеги неприятно букӀуна. Гъодин берцинаб, гъоб кин лъугьараб? Гъоб мукӀурлъана гьагъаб цӀул, гьагъаб шлифовать машинаялъе. Гъо машинаялъул къуват бугони, гъолъухъ цӀвакизе буго. Гъо къуват гьечӀунани, гъода гъобги цӀвакизе букӀуларо гъо. Гьагъаб кколалдасан пайда нилъеца босула гъо мукӀурлъараб мехалъ. Гъо гӀалимчиги вахъун гъусул гӀелмиялъе мукӀурлъараб мехалъ. ГӀелму буго чӀухӀараб жо. Гъоб гӀамал буго чиясул цо дагьаб дожо гьабураб. Гьединлъидал гъоб гӀамал чӀухӀи, кӀиго чӀухӀи данде кколаро, цо букӀун ккола чӀухӀараб. ГӀелму чӀухӀараб буго, дулъе бетӀер къулизе ккола гъоб гӀелму къваригӀарав чияс. Гьеб мехалъ гъоб щоларо нилъее. Дулдаго цадахъ нафсги хӀалтӀанани, дуласан кваназеги бокьанани, кьейзеги бокьанани, бокьа-бокьараб иниги бокьанани, гьеб мехалъ нагагь гъоб запрет лъураб мехалда, щай бегьулареб, щай жинца хӀарам жо щай абулеб бугин ракӀалде кканани, гьеб мехалъ гъов чиясул чи вахъунар. Хорошо, самигӀна ва атӀагӀна, рагӀана, мутӀигӀлъана, гъудин муъмин ккола. ГьечӀунар гъолъул хӀасил ккола. Гьебго жо буго гьаб дуниялалдаги, Аллагьас нилъ цо определённый жал гьукъун руго, ахиратал талихӀ бугелъул нилъ лъугьине. Эб дуца гьабуни, Аллагьасе щиб кколеб буго? Аллагьас хӀадис къудсиялъ абулеб бугурани, ле, дир халкъин абулеб буго, дир лагъзал. Гьаб дунял байбихьаралдаса нахъе, гьаб дунял хвезегӀан. Аллагьас бижарабщинаб, жинца бижарабщинаб хӀарамаб жо нужеца гьабуниги, щибниги жиндие лъун зарал кколарин абулеб Аллагьас. Щиб зарал бугеб нилъеца хӀарамаб жо гьабун? Дуца как бачӀин абун, Аллагьас щиб зарал бугеб? Дуца чи чӀван, дуца бикъун, дуца риба гьабун абун, дуца къварилъи гьабун абун, Аллагьасе щиб бугеб гьеб? Гьеб цо заралги Аллагьасе букӀунароха. Кириги щиб буго Аллагьасе? Пайда щиб буго дуца бараб какалъул? Бокьан бачӀун те. Гьеб иш буго дур. Гьия аъмалукум, Аллагьас абула ахиралда, гьеб буго нужерго гӀамал, ухӀсигьа лакум, дица гьеб хъвазе буго, дица рикӀкӀине буго къиямасеб къоялъ. Гьелда рекъон букӀине нужер дубай. Бокьани бай нужеца как, бокьани бачӀого те, бокьани хӀарамаб жо гьабе, бокьани хӀарамаб жо гьабичӀого те, бокьун, дица нужехъе битӀана Къуръан, дица нужехъе битӀана авараг, гьев аварагас нужее баян гьабуна кинабго жо, кӀиябго рахъ. Гьаб рахъ гьабунани лъикӀаб буго, гьелда алжанги буго, гьаб рахъ арав чи вугунани хӀарамаб буго, мунагьги буго, гьелда хадуб жужахӀги буго. ГӀакълу нужееги кьуна, гӀакълу нужелъ батанани бокьараб жо тӀаса бищ. Аллагьас мун хӀалли къади вачинги вачун, мун как бай тӀамула. ТӀамуларо буго. Дурго ракӀалъ абула гьаб как баз ккола дица, как баз тӀадаб бугин абун, цинги Аллагьас гъоб тӀад гьабун кӀвана, вахъун тӀад балдуц гъоб как. Гьав цоясул гъоб иман гьечӀолъиялъ, хадуб баз ккуна тола гъос, гъосда кӀоларо гъоб. Гъоб бачӀун хӀарихъе Аллагьасис ккун чӀезавура гъоб. Как бачӀого тезе. Кьуна нилъехъе ихтияр. Нилъер ихтияралдалъун бугеб жо буго гьаб. Гьанже хадуб абулеб буго: «Ва иннама хӀаятул къалби биитӀагӀатиллагьи ва расулигьи». Кинабниги рекӀел чӀаголъи бугила Аллагьасеги, гӀазза ва жалла, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасеги мутӀигӀлъиялда жаниб. Аллагьас абураб, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абураб гьабиялда жаниб, тейин абураб жо, тейин абураб маха теялда жанибги, гьабейин абураб маха гьабиялда жанибги буго гьеб рекӀел чӀаголъи. Гьеб кӀиябго гьечӀо Къуръан хӀадисин абулаха, шаригӀат, ислам, иман. Гьеб жоялъе нилъ мукӀурлъичӀегӀан заманаялъ нилъер рекӀее кинабгӀаги чӀаголъи букӀунаро, хвараб ракӀ букӀуна. Хвараб ракӀ букӀуна чиясул. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Я айюгьаллазина аману стажибу лиллагьи ва лиррасули иза дагӀакум лима юхӀйикум». Я гьал иман лъурал гӀадамал, нужеца жаваб гьабе Аллагьасе, гьединго нужеца жаваб гьабе аварагасе. Кида аварагасе жаваб гьабулеб? «Иза дагӀакум», нуж ахӀараб мехалдалъ, «лима юхӀйикум», нужер рекӀее чӀаголъи бугебщинаб жо, нужее талихӀ бугебщинаб жо, нужее лъикӀлъи бугебщинаб жо гьабеян абун ахӀараб мехалъ, Аллагьас Къуръаналдаги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалдаги ахӀараб мехалъ, гьелъие жаваб гьабе нужеца. Гьеб тӀадаб буго, «Истажибу лиллагь», Аллагьасе жаваб гьабе. Аллагьас лъураб тӀадал жо гьариялъе жаваб гьабе. Тен абураб жо те. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьабен абураб жо гьабе, гьес тен абураб жо те. Кинабго буго «лима юхӀйикум». Нужее рекӀее чӀаголъи бугебщинаб жо гьелъие гӀоло. РекӀее чӀаголъи сундалъун бугин бицана нилъеца? ТӀоцебе абуна, иманалдалъун. Гьеб нужее лъикӀабщинаб жо гьабулеб буго Аллагь, нужеда лъикӀаб жо малъулевги вуго авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Гьес нуж ахӀулеб буго иманалде, нужеца гьеб жо иман лъе. Ва къала тагӀала, цогидаб аяталда тӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Аваман кана майтан фаахӀяйнагьу ва жагӀална лагьу нуран ямши бигьи финнас, كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها». Аллагьас бачун буго мисал. Хвараб ракӀги букӀун, куфруялдалъун хвараб ракӀги букӀун, цинги жица гьеб, فأحييناه, чӀаго гьабураб иманалъул нуралъ, وجعلنا له نورا, цинги гьеб ракӀалъе, гьелъие жинца нурги гьабураб, жун нурги лъураб, ай исламги, бусурманчиги вахъун, гьеб рекӀелъе исламги лъураб мехалда, يمشي به في الناس, гӀадамазул гъорлъ жив хьвадизе гьелдалъун. Гьединав чиги балагьидал абулеб буго. كمن, гьадинав чияс релълъар вугищила, مثله, жив вугев, في الظلمات, бецӀлъиялда жанив. Гьагъаб рекӀелъ иман гьечӀеб, рекӀелъ иманги бугев чиги, рекӀелъ иман гьечӀебги чиги, гьел кӀиялго цого хӀал букӀунищила гьезул? ليس بخارج منها, гьеб бецӀлъиялда жаниса жив къватӀив вахъинеги кӀоларев. Жаваб бугоха, релълъар вукӀунев. Гьединав вугищ гьев чи, рекӀелъ иманги бугев? Масала, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хварасдаги, Аллагь рехсолев чиясдаги, Аллагь рехсоларев чиясдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи бугила, хварасдаги чӀагоясдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи. Аллагь рехсолев, зикру бачунев чиясдаги, зикру бачунарев Аллагь рехсоларев чиясдаги, гьев кӀияв чияс гьоркьоб бугеб батӀалъи бугила, разница бугила, чӀагояв, хӀалтӀулев чӀагояв чиясдаги, хварав, вагъаризе кӀоларев, цинги жаназалда гьоркьоб бугеб. Кинав кӀиялда гьоркьоб батӀалъи бугеб? ЧӀаго чияс гьаб дунал гӀунцӀулаха. ЧӀагояв чияс щиб гьабулеб? ГӀодо чӀарав жиндирго хӀажат тӀубазулъа кӀолароха. Гъуса жо кьабуниги гъов кӀалъаларо, гъуса кканданиги гъов жаваб кьоларо, малаца нилъеца гъов чӀваниги гъос данде жо абуларо. Ракь гӀадин вукӀуна гъов. Гъодинав чиги гьаб тӀубар гьаб дуниялги магӀишатги гӀунцӀулев чӀаго чияс кинаб букӀун? Гьединаб батӀалъи буго Аллагь рехсолев чиясул, гьадав чӀаго чияс гӀунцӀулеб гӀадин ахират гӀунцӀизе буго дос. Гьаз чӀаго чияс дунал гӀунцӀула, доб Аллагь рехсолев чияс ахират гӀунцӀизе буго. Амма Аллагь рехсоларев чи вугунани, гьаб дуниялда хварав чиясул гӀадаб мисал буго, досул ахираталда дусе щибниги букӀин гьечӀо. Иманалдалъун Аллагьас дов жужахӀалда лъеларо. Даимгоха, кидаго, муъминчи, бусурбанчи Аллагьас даимго жужахӀалда жанив толаро. Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагь абурав чи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьев чи даимго кидагоха жужахӀалда жанив вукӀунаро. ЖужахӀалде аниги цо определённый заманаялдасан гъос гьабураб хӀарамаб жо, гъос гьабураб квешлъиялъул гӀакъуба-гӀазабги гьабун, гъос нахъ вачун, алжаналде вачуна гъов. Гьанже алжаналде вачараб мехалда, хӀисаб-суал гьабичӀого алжаналде арав чиясул даражаги, асхӀабзабазул даражаги, радал тӀаде вахъун тагьажудал какарал даражаги, хӀарам жоги гьабичӀого чӀун шагьваталда хадув лъичӀого чӀарав чиясул даражалдеги, бокьа-бокьараб гьабулев вукӀарав чиясул, гъос тавбу гьабунин, амма гъодар цо бал бачӀунин. Цониги мунагьги гьабичӀев инсанги, мунагьалда цӀунги вугев, мунагь чурун, гьанже димата хараши вахъа, учанте вачави ам тарав чиги вукӀунищ? Дуца абу-абураб гьабулев васги вукӀуна дур. Дур абураб жо балагьуна динан, щиб дур гьадин балагьараб, бералъул ишаналъул балагьун гьаб жо гьабизе. Кидадайин, щиб гьабундайин мун рази гьавилан абун, духъ балагьун вугев дур гьагъав васги. ГӀумру дуда дандеги вахъун, ахиралде хвезе заман щвараб мехалда, хъизаналъги рокъос къватӀиб кквезавурав, лъималацаги тӀалаб гьабичӀев, гьанже ине бакӀ тӀагӀарав, хвезе заман щварав кӀодохъе жиндирго эбелалъухъе вачӀарав, хвезе вачӀарав. Дол гьанже гучан тейхъе гьевин абун, букӀана щибили гьеб батӀал гьесул цохӀо эсекьун хинкӀ жиндир тӀагӀинин абун, рокъов чан тарав васги цо бакӀалда вукӀунищ? Ой, тӀаса лъугьуна гъосдасан, тӀаса лъугьанищи? Гъолъа бачун кӀочон тунищ бугеб? Гьасул даражаги, гъосул даражаги букӀунебищ? БукӀунаро гури. Гьелда релълъун рукӀуна мунагь, нилъеца абула, Аллагьас мунагьал чуриларищила? Я чуризин а мунагьал гьаругехъари. Чурищ дуца мунагьал гьарулел? Мунагьал гьаричӀого чӀвавац мун, жеги Аллагьас даража тӀадегӀан рорхилтӀахъан. Гьединлъидал нилъеца бокьа-бокьа жо гьабула, Аллагьас мунагьал чуриларищилаха, иншааллагь, Аллагь гурхӀиларищилаха. Ва Аллагь гурхӀарав вуго дуда. Мунагьал гьаругеха. Аллагь тӀаса лъугьун тарав чиги, Аллагьасе рокьулин, мухӀиббин. Цинги Аллагьасе рокьулел гӀадамал. Цинги Аллагьасе рокьулин, амма лъикӀал гӀадамал. Цинги Аллагь лъикӀал гӀадамалгун цадахъ вугин абун буго. ЛъикӀлъи гьабулел чагӀи цадахъ вугин абун буго. Аллагьасе тавба гьабулел рокьулин абулеб буго. Ва гъодинал гӀадамал цо случайно ккараб жоялдаса тавбуги гьабун, кидаго биччан черхги тун, ахират цебе щвараб мехалъ тавбуги гьабун, Аллагь гурхӀила, Аллагьас алжанги кьела дуе. Амма дуе щвараб мехалдалъ, бищун алжаналда ругел гӀадамазул ракӀ бухӀулеб, талихӀ гьабила жо тӀагӀараб состояние лъугьунеб буго, дуниялалда Аллагь рехсечӀого жинца биччан тараб заман гьагъаб ракӀалде щвараб мехалъ. Аллагьги рехсон, Аллагь рехсарал гӀадамазе кьолеб даражаги бихьараб мехалдалъ. Цинги, мисалалъе, цо чи хӀалтӀулев вуго, хӀалтӀа-хӀалтӀаращинаб хъвалеб босун, хъвалеб, хъвалеб, хъвалеб буго. Ну, мисал, цо экзамен цӀалдолев вас вуго, то Набулисин абун вуго, Шамалда цо гӀалимчи. Дос абуна цо васаседа, гьанже 100%-алъ сахӀан жеги тафаввукъин абулаха. Жеги гъутӀи тӀадехун букӀараниги процент кӀиабги лъелаан абун. Бищун тӀадегӀан буго даража 100 балл. Щури буго нилъеца. Щури анлъи гъусе толаро, кигӀан лъикӀав гъусе анлъи толаро, анкьи гъусе толаро. Щури толо гъусе. Гъусда гьикъун буго, кьурабщинаб суалалъе жаваб кьураб мехалда, вагь, гьаб мун кинаб дуца гьаб гьатӀан мун хӀадурарав гьаб цӀалдезе? Гьеб меха, гьаб кинин дуца, кинаб къагӀидаялъ буго экзамен мун хӀадурлъулин абун. Вас абун буго, гьеб жо жакъа хӀадурлъараб гурин абун буго. Гьаб лъагӀелалъин абун буго, щибаб дарс бугеб къоялъ жо хӀадурулайин абун буго экзаменалде, гьаб жакъасеб къоялъ ахиралдеха метер жиндир экзамен бугеб гӀадин. ЦохӀо къо экзамен хутӀараб мехалъ гъов чияс квинги тола, гьудулзабиги тола, кьижиги тола, гьадин тӀад ва жо тӀехьги ккун гьадин вукӀуна гъов. Гьагъадин лъазабун гъос щибаб къоялъ дарс. Метер экзаменалъе гъусул экзамен бугеб гӀадин, гъусул зачёт бугеб гӀадин. Гьеб меха гъодинав вачӀарав гьагъалги. Гьедин вугоданги хӀинкъун цо вачӀун вукӀуна гъов. Дагьаб мекъолъ цӀалун, иншаллагь, кьелащинца щуйраб кьелащ гьединцин гьамун цохӀо. Дагьаб мекъолъ цо гьадин ваккиз ваккун, гьадин гьамун вачӀарав чи. Цо хӀал букӀун щу, букӀунаро. ЦохӀо суал кьураб мехалда виххула гъов. Гъусул ракӀ лъазабищин, къаси лъазабищин, рахӀат кӀочон тола. Аслу бугелъул бан. Бараб хӀадураб мухӀканаб мина буго асул, 10 этаж тӀад бананиги. А дуца къаси бараб, цинги жакъа манаялъ тӀораб мехалда, метерас гъутӀа тӀад гъоб цоги этаж базе бегьуларо гъоб. Гъоб тезе кколелъул определённый заманалъ. Гьедин муцал мутагӀалим ана нилъер гьаниб мадрасалъулги. Гъоб лъугӀараб гъос вачӀан, гъов вачӀан дихъе. Ну, гьанже гӀезегӀан тӀаса дуго, гъосда хадуб рачӀана гьанже кӀиго-лъабго гӀада. Гъов тӀоцеве вукӀана гъов, цо байбихьуд гӀадин. Къуръан лъугӀараб вачӀана гъов, жиндир экзамен кьезе бокьун бугин абун гъос. Кинаб экзамен абун дица гъосда? Ну, тӀубараб Къуръан кьезе бокьун бугин жинде. Ва мун хӀадур вугищин абуна, жуйила анлъго соналъ хӀадурун рукӀана жакъа къоялъин абун гъос дида гъос. Сразу экзамен кьун гъос, гъос ижазаги босана гъос. Ну, гъосда хадур руго, кӀиго-лъабго гӀуги рачӀана гъодинаб, алхӀамдулиллагьха. Ну, гъо тӀоцеве вукӀана гъов. Цинги, гьединлъидал гъоб хӀадуриялда бараб буго. Хадуби нахъе бахъун аб жо тезе бегьуларо. واحتياج العبد المكلف إلى الرسالة. Мукаллафав лагъасул бугеб хӀажат, авараглъи, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараглъи къабул гьабиха. Ну, авараг гӀалайгьиссалам ритӀухъ гьавиялде бугеб, исламалде бугеб. وقبول ما أرسلوا به, дол аварагзаби щиб босун ритӀун ратаниги халкъалъухъе, гьадаз бачӀарабщинаб жо къабул гьабиялде бугеб хӀажалъиги, أشد, цӀакъго цӀикӀкӀараб, وأعظم, цӀакъго кӀудияб бугила, وأزيد, жеги цӀикӀкӀарабги бугила, من احتياجه, гьев инсанасул, лагъасул хӀажалъиялдасан, إلى السمع, гӀиналдеги рагӀиялдеха, والبصر, бихьиялдеги. وكل ضرورة تفرض, кинабниги гъусул гӀумруялда жаниб необходимость бугебщинаб жоялдеха гъусе хӀажалъи бугонаниха, гьеб киналдасанго хӀажалъиялдасаги гьаб иманалдеги исламалдеги буго хӀажалъи гъусул инсанасул цӀикӀкӀараб букӀунила. واحتياج المريض إلى الطبيب. Цинги гьагъаб дов жо щвечӀунани, врач щвечӀунани, гьагъас гьагъаб укол щвечӀунани, яги гьагъас операция щвечӀунани, гьабсагӀат холев унтарав чи вуго. Гьагъа унтарав чи жакъа гьаб лахӀзаталда гьаб цо 10 минуталъ жаниб яги 5 минуталъ щвечӀунани, гьагъав чи холев вуго. Гьагъа унтарав чи кинаб, чан проценталъ хӀажатав вугев гьагъа врачасде? 1000 процент, 100 процент гури, 1000 проценталъ вугоха. Вихьун ругелъул гъов. Щокъов жан къамго, бал жан къамго, хӀухьецӀал кӀолеб гъуса. РакӀ чӀун буго гъусул. Гъуса къваригӀун токарчӀо гъуса гъоб кьабизабизе. Лъалеб гьечӀо гъов гӀадан чи гьечӀо, гъуса квер хъван кӀолеб гьечӀо, рехун тун буго гьадин гьаб, гъанкъун вацал, лъага жанив ккун, лъигӀмералъ лъинги къурчӀун. Цинги вачӀун вуго, вагъаризе кӀоларого. Гъузе цо жо хӀалтӀизабизе кколеб, брат, лъалев чӀечӀо щибниги. Кинав хӀажат вугев гьагъав чи гьадав врачасде? Гьединав врачасе хӀажатлъиял тӀасанги инсан, гӀадан, иманалдеги исламалдеги цӀикӀкӀун хӀажат вугила. Щаялъ бицун буго ас. فإن أشد, цинги, ما يتصور من عدم الطبيب. Гьанже бищун захӀматаб жо, врач щвечӀунаниха, букӀунеб жо бугила мавтул, цинги мавтул бадан. Гьаб черх хвелила хъусу. Гьанже гьаб чи гъанкъу хванани, ахираталда шагьид вукӀинаго, амма дуниялда хвелаха гъов чи. Яги авариялде ккана гъов, яги цо биххулжуд гъоркье ккана. Ана гъов вачун больницалде, щвечӀо гъусе врач. Гъов чи вуго ахираталъул шагьид. Гъанкъун хваравги, гъоркье рехун хваравги, цинги жакъа жин тӀагӀел гьечӀого, цо тухтулъ хун авариялде гъов ккаравги, лъимер гьабулаго, гъов лъимер гьабизе кӀвечӀого хварай чӀужугӀаданги. Гъов гуруго ахираталъул шагьидзаби. Врач рукӀарани бигьаги букӀинаха. Гъов врач щвечӀунани холев вуго гъов. Черх холеб буго гъузул, амма жалго холел гьечӀоха, ракӀ холеб гьечӀоха, ракӀ гъузул иман бугеб, ахираталъул шагьидзаби руго, черх холила гъузул. Амма хадуб абу: «ومن لم يستضئ بنور الرسالة», авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул авараглъиялъул нур рекӀелъе щвечӀезе, иманги исламги рекӀелъе щвечӀев чи, гьелъ гвангъижабичӀеб ракӀ бугев щив вугонаниги, «لا ينال السعادة أبدا», киданиги талихӀалда гъов вачунарила. Дуниялалдаги вукӀунарила гъов талихӀ бугелъул, ахираталда гъов вукӀунарила. «ويعذب بالعذاب الأليم», цӀакъ кутакаб захӀматаб гӀазабалъ гьесие гӀазабги гьабизе бугила, сармадан, даимго, кидаго дол жужахӀалда гъов хутӀизе бугила. Хадуб абулего: «وأعظم نعم الله تعالى على عباده», бищун кӀудияб, тӀадегӀанаб Аллагьасул нигӀмат, цӀоб лагъасде бугеб. «وأشرف مننه», гьединго бищун багьа тӀадегӀанаб гьесул нигӀматха лагъасе бугеб. «وأحسن عطاياه», бищун Аллагьас кьолеб жоялъул бищун тӀадегӀанаб гьеб подарок лагъасе, халкъалъе бугеб, «إرسال الرسل», аварагзаби ритӀи бугеб. Гьеб аварагзаби ритӀиялдасан лъикӀаб подарокги, гьелдасан Аллагьасул, гьелдасан тӀокӀаб тӀадегӀанаб нигӀматги цоги щибниги гьечӀила. Гьел аварагзаби ритӀиги бугила цо, гьездаго цадахъ «وإنزال الكتب», тӀахьал рещтӀигиха. «وبيان الصراط المستقيم», лъабабилеб, хӀакъаб битӀараб нух гьеб баян гьабиги бугеб. Гьеб лъабабго жо буго бищун Аллагь гӀазза ва жаллас нилъедаги гурхӀун, нилъер лъикӀлъиялъе нилъехъе рещтӀараб жо. «وإن لم تكن هذه النعم», гьал нигӀматал нилъеде тӀаде рукӀинчӀеанани, гьебги нилъеца къабулги ракӀун хадуб Аллагьасе, алхӀамдулиллагь, нилъеца къабулги гьарун рукӀинчӀеанани, «لكانت أحوالنا», нилъер ахӀвал, хӀал букӀинаан, «أقبح من أحوال الأنعام والبهائم», хӀайваназасаги квешаб хӀал букӀинаанила нилъер. Инсан гьаб иман гьечӀунани, хӀайваназасаги квешав чи вуго. ХӀайванас щиб гьабулеб? ГӀаскӀуба цо гӀолъаб чӀвалаха. Инсанас щиб гьабулеб? Гьаб инсанияталъул тӀагӀам гьабула гъос. Ралъдалъуги ччугӀидиги зарал щола гъосул, хӀайванатги зарал щола гъосул, гӀадамалги зарал щола гъосул, росабиги рухӀула, руччабаги щола гъозул, цинги хӀарамабщинаб жо гъозаги гьабула, лъималги чӀвала, бокьа-бокьараб эз гурищ гьабулеб? ХӀайванат щиб гьабулеб? ГӀадамаца гӀадул гьабуларо гури. Гьединлъидал киналниги аварагзаби Къуръаналда рехсарал 25 авараг вуго. Гьев 25 аварагасул цӀар-цӀаргуни авараг лъазе ккола. Щив осул цӀар ккола? 25 авараг. РещтӀарал гӀемерал авараг, 124 000 авараг вугин абун рещтӀарал. 124 000. Цониги тухум-кьибил ракьалда гьечӀо гьагъазухъе авараг витӀун гурони. Гьагъазул мацӀалда витӀун рукӀанаго. Цо заманалда 910 гӀемерал аварагзабиги рукӀана ритӀулел. Цояв тухумалъул цояв, цоги тухумалъул цояв, цоги шагьаралъул цояв, цоги ватӀаналъул цояв гьагъазун. Амма нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀаралдаса нахъе, витӀараб заманалъги, гьелдаса нахъеги тӀокӀав цониги авараг витӀичӀо. Нилъер авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам вуго вищун тӀадегӀанав, вищун Аллагьас хира гьавурав, гьесда бащадаб жо щибниги Аллагьас гьечӀо гьединав авараг вуго нилъер саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам. Гьединго ва инзалул кутуб, тӀахьалгиха ункъо буго рещтӀарал тӀахьал: Инжил, Таврат, Забур, Къуръан. Инжил рещтӀанаха ГӀиса аварагасухъе, Таврат рещтӀана Муса аварагасухъе, Забур рещтӀана Давуд аварагасухъе, Къуръан, Фуркъан. Нилъер Къуръанги гьеб, нилъер хир МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, МухӀаммад аварагасухъе рещтӀараб Къуръан буго. ХутӀарал руго сухӀуфайин абун руго, цинги тӀамчал, вагӀзаби, насихӀатал, цинги наставлениеби, цинги Ибрагьим аварагасухъе рещтӀарал, цоги аварагасухъе рещтӀарал руго гӀемерал. Цинги, амма гьал ункъалго руго, тӀахьал рещтӀарал руго гьал. Амма ункъалго нилъер иман лъезе ккола. Кинабниги аварагзабазде иман лъезе ккола. ЦохӀо нилъер аварагги къабул гьавун, гьал хутӀарал аварагзаби цо аварагасдаги иман лъечӀунани, гъов чиясул ислам рикӀкӀуна, гъов чи хӀакъикъи бусурманчи кколаро, гъов чи капурлъула. Гьаб ункъабго тӀехьалде, ункъабго тӀехь Аллагьас рещтӀараб бугилан иман лъезе ккола. Гьалъул цонигиялде инкар гьабунани, гьев чи капурлъула. Амма букӀине кколаха, гъоб лъабабго тӀехь, нилъер Къуръан бугоха, нилъер мухӀканго, щиб гьоркьоб хисабасе гьечӀеб. Амма Инжил, Таврат, Забур лъабабго гьазул хисабасе буго. Жакъа гьаб дуниялалда ругел, Библияги, гъоб, щиб гъоб цоялги гъол? Тор гурищ гъол? Тавратха. Гъолги. Гъол дов Муса аварагасул рещтӀараб Таврат гуро бугеб. Дов ГӀиса аварагасул рещтӀараб Инжилги гьечӀо гъол. Дол рачӀа-рачӀа дозул, доб заманалъ рукӀарал дозул гӀалимзабаца жидеего данде кколеб къагӀидаялъ. Цояс цӀикӀкӀун хъван, цояс дагь хъван гьагъадин, чамалиго батӀи-батӀияб буго гъозул Инжилалги Тавратал. Цо гьечӀелъулха дол. ГӀарабазул цо буго, Россиялда цо батӀияб буго, Англиялда цо буго, рехун, цоги рахъал цо буго. Амма мун кив ананиги дуниялалъул бакъ баккун рахъалдасан бакъ тӀерхьун рахъал щвезегӀан, гьаб динал гургина гьаб дуниялда цо дунял свераниги, дуда батилев цохӀо Къуръан. ТӀокӀаб батилев гьечӀо. Гьединал Аллагьас гъол тӀахьал тӀамуна гъозул умматалде, нужеца цӀунин абуна гъозда гъол. Гъозухъе кьуна цӀунизе, гъоз гъоб цӀуничӀо. Гъоз гъоб доверие хвезабуна. Амма Аллагьу гӀазза ва жаллас нилъер умматалъухъе цӀуни тӀалаб течӀо гъо. Аллагьас жинцаго тӀаде босана цӀунизе. «Инна нахӀну наззална ззикра ва инна лагьу лахӀафизун». Садакъаллагьул гӀазим. Аллагьас абуго, хӀакъ буго гьаб Къуръан жинца рещтӀана, жинца цӀунизеги буго гьеб. Доб цебехун умматазухъ гӀадинан, гъоб Къуръан нилъехъеги, нилъер умматалъухъеги цӀунин абун букӀарабани, мож, нилъер умматалъги цӀуничӀого букӀине рес букӀана гъоб. Амма Аллагьас цӀунун буго. Гьелъ гьаб Къуръан цӀуни кӀииде бикьу. Аллагьас цӀунун букӀун гьаб рекӀелъги, гӀадамазул рекӀелъги цӀунун букӀун гьаб хъван-хъвагӀаби тӀехьалдалъун. КӀиябго совпадать гьабизе ккола. КӀиябго цадахъ цо къагӀида букӀун ккола. Гьединлъидал, мисалалъе, чияс Къуръан лъалеб бугонаниги, Къуръан лъалев чиясул бокьун ошибаться гьавизе рес буго, тӀехь букӀун ккола обязательно. ТӀехьалдаги бокьарав чияс мекъи хъвазе рес буго. Цо хӀарп мекъи ккезе рес буго. Гъоб битӀун бугищ лъалел хӀафизалги рукӀун ккола. Гьелъ гьеб дуйналалда, дуйнал хвезегӀан, гьаб ислам дуйналалда чӀаго бугегӀан заманаялъ Аллагьас цӀунизе руго хӀафизалги, цӀунизе руго гьаб Къуръанги. Гьединго гьеб Къуръаналъе хъулухъ гьабурабщинаб гӀелмуги цӀунизе руго, гӀалимзабиги цӀунизе руго. Гьединлъидал нилъги, нилъеца гьарин Аллагьасе, БетӀергьан Аллагь, гьеб Аллагьас Къуръан цӀунарги хӀакъаб жо буго, гӀалимзаби цӀунарги хӀакъаб буго, хӀадисал кинабниги гӀелмалъул тӀахьалги гӀалимзаби цадахъ цӀунарги хӀакъаб жо буго. Гьареха Аллагьасда дуцаги, дицаги, нилъеца кинацаго, БетӀергьан Аллагь, гьеб хӀакъаб жо дуца цӀуниялъе, дуца гӀадамазул лъидал цӀунел буго Аллагьас. ГӀадамал рукӀун цӀунун толего. Изда гьоркьоса нижги гьарегин абун. Щайгурелъул гъоб передатчик гьаркӀунасул цоцазда кьолелда гьоркьо гъоб силсилатал гъоб цепочкалда гьоркьо мун вугонани, дуба дудасан арабщинаб жоялъул кири мунги вуго гьоркьов. БетӀергьан, дида гӀелму малъарабщинав гӀалимчиясул, дир мугӀалимасулги, дихъе гӀелму малъа бачӀарабщинав чиясул мунагьал чурин абуна хадуб, гъоб анцӀабилев мугӀалим, дуда лъайцин лъаларев цевего хварав, дусеги лъидал дуца дугӀа гьабулеб буго. Гьединлъидал Аллагьас нилъ гьареги, диналъул вацал, гьаб ислам жиндалъун Аллагьас чӀаго гьабулел гӀадамаздасан, гьедин чӀагоял, ракӀалде чӀагоял гӀадамалъун Аллагьас нилъ гьареги. Амин. Аллагьас нилъехъе бачӀараб гьаб ислам, нилъехъе бачӀараб гьаб иман, нилъехъе бачӀараб гьаб гӀелму, нилъер мугӀалимзабаздасан, Щив чи сабаблъун ккун ватаниги, прямой нилъеда гӀелму малъа нилъер мугӀалимзабиги, гьезухъ гьел мугӀалимзабазул шайихзабазул шайихзабигиха, авараг гӀалайгьиссалату вассалам щвезегӀан Аллагьас гьел киназулго баракат дуниялда нилъеде щвайги. Гьезул шафагӀат къиямасеб къоялъ ахираталдаги нилъеги щвайги. Аллагьас цинги гьезда бихьара, гьез гьабурабщинаб дугӀаялде гъорлъи Аллагьас нилъ рачаги. Цоги дица цо гьоркьоб хӀезаб армаха, скобкал жаниб бачун абулеб буго. Цо гьоркьоб кинабго лъабчи щухъ вукӀинеб. Цо-цо дора хутӀула кӀалги данде бачун щиб гьарулел лъаларого. Гьаризе гӀемерал букӀунаха. Кина гьарилел лъаларого, цо инсан инсан вугелъулха. Лъалеб зукӀо цо дол дурес щвараб мехалда. Цо гьадин хутӀараб мехалда дица цо гьоркьоб гьарула къокъаб къагӀидаха. Нужеда малъун тол буго. Дица БетӀергьан Аллагьин абула дица гьабулаха. Гьадаб Адам аварагас байбихьун, Ибрагьим аварагасан байбихьун, гьадаб КагӀба рукъ баракъаса байбихьун. Гьадаб КагӀба рукъалде хӀеж гьабизе вачӀаравги, гьениб тӀаваф гьабуравги, гьадаб кинабго хӀеж-гӀумра гьабун, зиярат авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьабурал киналниго гӀадамаца гьарарабщинаб дугӀаялда гъорлъе дуца дунго вачин гьаруца Аллагьасда. Сунда гьел цӀуна гьара гьаматаниги, дуца гьелго гӀадин, дуцаги дун цӀуне. Гьезул гьарараб дугӀаялда гъорлъе дунги ккезе бетӀер Аллагь. Гьанже ятӀаса гьаб дунял хвезегӀан, гьаб КагӀба рукъ чӀаго букӀун, чан чи вачӀине ватаниги, гьезул дугӀаялда гъорлъиги бетӀергьан Аллагь, дуца дун ккезе вугин гьарулаха. Цинги гъоди цохӀо гьарун таниги, гьараб гъорлъи рачӀунего, гьедин, диналъ вацал, цоги гьаре нужеца эбел-инсуца бетӀергьан Аллагь, щиб дугӀа дир эбелалъ, дир инсуца дие гьабун батаниги, гъол хун, цо 20-30 сон церехун ратани, дуца гьаре, дир эбелалъ, дир инсуца гьарарабщинаб дугӀа дуца къабул гьабе, бетӀергьан Аллагь. Гьезул гьарарабщинаб дугӀа къабул, хасго гьез дие гьарарабин абун, хусусиятги букӀуна. Хас Аллагьас тӀаса бищун гӀадам. ГӀаммаб рахӀматги кьола, ва рахӀматал гъоркьасан хасабги кьолеб букӀуна. Гъодина гьаризеги ккола. Цо рос вачӀун вукӀуна рокъов. Гьанже чӀужу дагьа рекъере щвезе къваригӀараб мехалдалъ, ас босулеб букӀуна продукт рокъов. ГьатӀи гӀеч босулеб цо бокьараб. Гьанже гъолда жанисан цо лъикӀаб гӀадаб берцин гӀадаб гӀеч босулеб букӀун гъос, гьанже рокъов цӀва ккезабулеб букӀун босун, додокӀун. Квер бацӀги босунха, цӀва ккун жо гьабун, цо заманадасан вачӀун, гӀас вачӀун, гьарин жинца дуй, именно дуй босаб гӀечин кьолеб букӀун гъослъи. Амма хаваги йохули унаха цо дагьаб гьуинлъи гурдо гьоркьоб лъугьун буго. Гьединаб буго, кинаб бугониги хӀеренлъиги тӀалаб гьабулеб жо букӀуна. Хусусиятги Аллагьас кьола. Нилъ руго гӀемерал мунагьги буго, гӀемерал ошибкаби кколел. Ци гьабулебщинаб жо жан мекъи ккезе рес бугев чи руго. Цинги цо лъикӀаб жо нилъехъа борчӀанани дуда лъай, гьеб дудалъун гьечӀо, гьеб Аллагьасдалъун. Аллагьас баракат лъеги, Аллагьас нилъер мажгитазул нигӀматалги, мадрасалъул нигӀматалги, мутагӀилзабазул нигӀматалги, лъималазул нигӀматалги, эбел-инсул нигӀматалги, иман, ислам, киналъулго нигӀматал, Аллагьас кьурабщинаб нигӀматалде шукру гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас бищун лъикӀаб бакӀалда, бищун лъикӀаб хӀалалда, бищун лъикӀаб заманалда, бищун лъикӀаб рагӀи, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расул абураб рагӀиялда гӀумру ахир лъугӀизеги Аллагьас хъванги батаги. Метер къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул ливаул хӀамдалда гъоркь нилъги гьанир данделъарал, нилъер диналъул вацал, нилъер хасго лъимал, хъизан, вац-яцал, цинги диналъул вацал, яцал цадахъ метер къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул гьесда гӀаскӀор, гьев вихьулеб бакӀалда, гьесда кӀалъалеб бакӀалда, гьедин гӀаскӀор цинги рукӀине хъванги батаги. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. اللهم صل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم إنا نسألك بما سألك بعض النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما سأل بعض النبي. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله ما علمنا. اللهم اجعلنا من حفاظ كتابك وحراس صراطك المستقيم يا رب. اللهم اجعل أبناءنا وطلابنا وطالباتنا يا رب العالمين من حفاظ كتابك وحراس شرعتك وطلبة رضاك. اللهم اجعل رزقنا حلالا واسعا مباركا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مباركين أينما كنا وأينما توليت يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة.